Nā poro e maha nō Pōrīnetia tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. 76 mirioni farāne te tuhaʻa moni ʻia faʻaʻohipahia nō roto mai i te tāpihoʻoraʻa rāʻau taʻero e te haʻuti pere, maha taʻata tei haʻavāhia i mua i te tiripuna faʻautuʻaraʻa. Tē ʻōpua nei tō te fare maʻi nō Taʻaone e faʻaea i te ʻohipa, rau te mau fifi o tei ʻore i tātaʻihia. Nō te tuatāpapa i teie tumu parau, fāriʻi roa mai tātou i teie pō iā Mireille Durval, pāpaʻi parau rahi nō te ʻāmuitahiraʻa o te mau piha ʻohipa o te ea i Pōrīnetia nei. ʻUa matara te rururaʻa nō te tuatāpapa i te tiʻamāraʻa o te hōʻē fenua, teie rā, ʻaita teie rururaʻa i ʻiritihia nō te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira. ʻUa faʻaoti te feiā faʻatere o teie rururaʻa e tītau noa i te mau taote māʻimi, te mau tiʻa poritita e te mau tiʻa a te hau nui. E ʻiritiraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō i te tiripuna, maha nau taʻata haʻavāhia i teie poʻipoʻi nei, hōroʻahia rātou nō te faʻaʻohiparaʻa i te moni nō roto mai i te tāpihoʻoraʻa rāʻau taʻero e te haʻuti pere, ʻia au te mau tītorotororaʻa, 76 mirioni farāne te moni haʻamāuʻahia i roto i te hoʻoraʻa mai i te pereʻoʻo ʻāpī, te tahi mau taiete tāpihoʻoraʻa, e te mau tīteti manureva. Teie mai rā te pūʻohuraʻa Sam Teinaore. On sait qu'il y a une partie qui est éventuellement illicite, mais on n'est pas capable de dire dans quelle mesure, en fait. I te reo o te taʻatoʻaraʻa o te mau pāruru, eʻita roa atu te tiripuna e tiʻa e haʻapāpū nō hea mai te moni tā rātou i faʻahiti na e moni i fānaʻohia mai roto mai i te tāpihoʻoraʻa i te rāʻau taʻero. ʻUa hoʻo haere teie mau taʻata i te mau faʻaroʻo piti e maha huira, hōʻē pereʻoʻo utuutu māʻa, ʻua tārahu te fare nō te haʻamau i te hōʻē taiete hōroʻaraʻa pereʻoʻo, tārahuraʻa faʻaroʻo piti huira, hoʻoraʻa ʻahu, ʻua hoʻo i te mau uati ʻauro, ʻua tārahu te piha hōtēra i te faito 266 tauatini farāne. I te taime i haruhia te upoʻo faʻatere o te ʻohipa faʻaʻohiparaʻa i te moni i fānaʻo-tiʻa-ʻore-hia, ʻua ʻitehia 12 tarama rāʻau taʻero cocaïne e 234 tarama rāʻau taʻero ice, eʻita rā i hōroʻahia nō te ʻohipa tāpihoʻoraʻa rāʻau taʻero. ʻUa faʻautuʻahia te upoʻo faʻatere 5 matahiti fare ʻauri, ʻua faʻautuʻahia tōna hoa vahine 1 matahiti fare ʻauri, ʻāreʻa rā nō tōna rima tauturu, ʻua faʻautuʻahia 1 matahiti e 3 matahiti fare ʻauri. I te ʻōroʻa tomoraʻa matahiti ʻāpī a te tiripuna, ʻua haʻapāpū te ʻauahature nui e haʻapuehia te parau nō te ʻaroraʻa i te moni i fānaʻo mai roto mai i te tāpihoʻoraʻa i te rāʻau taʻero e faʻaʻohipa-tiʻa-ʻore-hia. Mai te ʻōmuaraʻa o te matahiti, ʻua faʻataʻahia te mau haʻavāraʻa, ʻia haʻavāhia i te tahi pae te faʻaʻohiparaʻa i te moni i fānaʻo mai roto mai i te tāpihoʻoraʻa i te rāʻau taʻero, e i te tahi atu pae, te tāpihoʻoraʻa i te rāʻau taʻero. Te mea pāpū rā, teie mahana i te fenua nei, rave rahi mau taʻata e taiete, e ʻore e faʻaʻohipa i te mau tāreta ʻaufauʻraʻa, ʻaore rā, ʻia faʻatūʻati ia i te mau fare moni nō te hoʻoraʻa i tā rātou mau tauihaʻa. Te auraʻa, eʻita e tiʻa e haʻapāpū nō hea mai te moni, terā rā, eʻita te reira e haʻapae te tiripuna nō te rave i tāna ʻohipa. Terā vaiiho tātou te ture i te pae o te oraraʻa tōtiare, ʻua ʻite atu paha ʻoutou i Papeʻete, mahana faʻaearaʻa ʻohipa mātāmua teie tei tupu nō te mau rave ʻohipa o te piha ʻohipa faʻaʻapu nō te faʻaʻite i tō rātou manaʻo pātoʻi i te faʻanahoraʻa ʻohipa arataʻihia nei e tō rātou raʻatira iā Roland Bob, ʻōpuaraʻa faʻatupuhia i raro aʻe i te piʻiraʻa a te aupupu CSTP FAO, tē ani nei te mau rave ʻohipa i te hōʻē fārereiraʻa e te faʻatere hau Taivini Teai e tiʻaʻau nei te ʻohipa faʻaʻapu nō te faʻatae i tā rātou mau aniraʻa. ʻĀreʻa rā i Pīraʻe, ʻua tuʻu atu te ʻāmuitahiraʻa FISAP nō te mau piha ʻohipa o te ea i Pōrīnetia nei i te hōʻē parau faʻaearaʻa ʻohipa i te fare maʻi nō Taʻaone. Inaha hoʻi tē faʻahiti nei te parau faʻaearaʻa ʻohipa i te fifi o te raveraʻa ʻohipa e te taʻahoahoaraʻa o te feiā utuutu maʻi, nā te reira hoʻi e faʻatupu nei i tā rātou nei ʻohipa, nā reira atoʻa te fifi o te tāpura faufaʻa a te fare maʻi. E nō te tuatāpapa i teie tumu parau i teie pō, fāriʻi roa mai tātou iā Mireille Duval, tā tātou manihini, ʻoia hoʻi te pāpaʻi parau rahi nō te ʻāmuitahiraʻa FISAP. ʻIa ora na, Mireille. ʻIa ora na. ʻAhani nā tātara mai nā ʻoe nō teie pō te uiraʻa mātāmua, e aha te fifi e tūraʻi nei iā ʻoutou e haere i te faʻaearaʻa ʻohipa? ʻAita hōʻē tauiraʻa i te matahiti 2019 e tae roa atu i teie mahana, e tē rohirohi mai ra te mau taʻata rave ʻohipa. Te auraʻa i teie mahana, tē fifi noa ra ʻoutou i te pae o te tihepuʻaraʻa mai te mau rave ʻohipa? Pae nō te mau taʻata rave ʻohipa, pae nō te mau tāpura faufaʻa, pae nō te mauiha, pae, ʻua ʻite ʻoe mea rau te mau ʻohipa e fifi i roto tō tātou fare maʻi. Mai te peu rā e te taʻata e tiaturi tāʻu parau, haere mai, hinaʻaro atoʻa mātou e faʻaʻite te mau ʻohipa i tupu. Pēneiaʻe e fāriʻi paha tō tātou tiʻa rahi, e haere mai rātou e hiʻo maitaʻi tā tātou mau fifi pauroa te mahana. ʻUa fārerei ānei ʻoutou i te raʻatira, iā Hani Teriipaia? E, inanahi rā, e mataʻi noa te paraparau, e te hōʻē ʻāpīraʻa. Tae mai teie mahana nei, e aha te mea e toe ra nō te faʻatumuraʻa i te mau rave ʻohipa i niʻa i te tau roa? Te fārerei i te mau faʻatere hau, tā mātou tē tīaʻi mai ra, ʻo tū mātou roto i te ʻīrata, ʻia maitaʻi atoʻa rātou e hōroʻa mai hōʻē mahana, hora, nō te fārerei, nō te paraparau. E teie faʻaearaʻa ʻohipa, hinaʻaro atoʻa mātou e faʻaara atu, e ʻere nō tātou noa, nō mau taʻata rave ʻohipa, nō te nūnaʻa atoʻa, te mau taʻata maʻi. ʻIa paʻi tīaʻi e roaʻa roa hōʻē fifi rahi, e riro paʻi e tātou e horo, e tā mātou hinaʻaro teie fifi. Tē ʻite ra mātou e i roto i te mau uiui roro pauroa, te mau riri, te mau ʻohipa atoʻa, i niʻa i te fare maʻi, e te mau pū, nō te mau motu, nō te ea, teie nei rā, ʻia maitaʻi paha te faʻatere hau e faʻaoti hōʻē ʻohipa maitaʻi nō tātou, ʻia hōroʻa hōʻē tāpura faufaʻa tano, e ʻia hiʻo atoʻa teie mau taʻata riʻi, tē rave noa i te ʻohipa, ʻaita paʻi terā mau ʻohipa tā rātou i rave, tāpiripiri mai ra te tūʻati maʻi, ʻaita e tano, ʻaita e tano faʻahou, nā vai roa mātou, 12 matahiti tā tātou e tīaʻi noa, teie mau taʻata i raro mai te tiʻa, tā rātou faito i raro roa, e rave mai ra rātou i te ʻohipa, te faito i niʻa roa atu. ʻAita e tano terā mau ʻohipa, mau nā vai roa. Teie nei, Mireille, ʻua tohuhia e faʻaea ʻoutou i te ʻohipa i te 15 nō Māti, taiʻo mahana hoʻi terā nō te mau māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire, tei tārenahia nō taua mahana ra, te auraʻa ia, eʻita ʻoutou e haere māʻiti? E hōʻē pae terā, nō te māʻitiraʻa, e ture hoʻi paʻi, e nehenehe hoʻi mātou e hiʻo te taime nō te haere māʻiti. ʻUa ʻite ʻoe, faʻaara noa atu, ʻua faʻatae mai mātou te mau rata, ʻaita hōʻē e pāhonoraʻa. Terā te fifi i teie mahana. Mai te peu paʻi e tē tīaʻi noa ia rātou e faʻaea ra ʻohipa, taime nō te paraparau, ʻaita roa atu, ʻua faʻaara mātou roto i te mau rata, te mau ʻohipa i tupu mai. Terā tā mātou hinaʻaro teie mahana, noa atu ʻo Tāpati Monire, nā rātou e hiʻo. Faʻaara ra te nūnaʻa, ʻia paʻi tīaʻi e roaʻa roa atu i te fifi. ʻUa haʻamata ra te fare maʻi e tuʻu hōʻē faʻanahoraʻa, nō te fāriʻi hoʻi tō tātou mau taʻata mai, ʻaita mātou hinaʻaro e tūpai, e faʻaʻore i te mau mea, ʻaita, tē vai ra ture. Te tahi manaʻo nei te tāpura faufaʻa, nehenehe parau ʻua matara nei, parau nō te tāpura faufaʻa te fare maʻi. Tē ʻua faʻaroʻo ra, ʻua taiʻo hōʻē mea, e ʻua parau mai te faʻatere hau, tīaʻi paʻi te ʻāpoʻoraʻa rahi nō te fare maʻi, nehenehe mātou faʻaoti hōʻē tāpura faufaʻa tano, e tū noa e te topata moni noa e pauroa te matahiti, e fārerei noa ia mātou pauroa te matahiti nō te faʻaearaʻa ʻohipa. Mireille Duval, māuruuru maitaʻi iā ʻoe i te pāhonoraʻa mai, tiʻaturi tāua e faʻaroʻohia mai tō ʻoutou reo, e tupu faʻahou te fārereiraʻa, ʻia matara teie fifi. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi Mireille. Terā hoʻi, māuruuru ra i te fare rata, muri aʻe piti mahana faʻaearaʻa ʻohipa, ʻaita iho ā te mau tuatāpaparaʻa i nuʻu nei, tei pāpū ra, tē fārerei nei te mau tiʻa pupu i te faʻatereraʻa o te fare rata, nō te faʻanaho i te hōʻē parau faʻaau, te vāhi faufaʻa e tano e tāpeʻa mai, noa atu te faʻaearaʻa ʻohipa, ʻaita te reira i haʻataupupū i te mau māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire, inaha hoʻi, ʻua noho te mau ʻoire o te mau motu hoʻi ra i mua i te ʻōpereraʻa i te mau vehi rata nā te huiraʻatira. E nā teie parau atoʻa e ʻiriti i tā tātou nei ʻāpī māʻitiraʻa, te tahi atoʻa parau nā tātou nō teie pō, inaha hoʻi, i te fare haʻapiʻiraʻa teitei i ʻOutumaoro, i reira, ʻua ʻiritihia te hōʻē rururaʻa, niʻa i te parau o te tiʻamāraʻa toru mahana nō te ʻāmui i te ʻite o te mau tiʻa, o te mau taote māʻimi, te mau tiʻa a te hau, nā reira atoʻa te mau tiʻa poritita o te fenua nei, teie rā te vāhi peʻapeʻa e rururaʻa o tei ʻore i ʻiritihia nō te taʻatoʻaraʻa, teie te pūʻohuraʻa a Mere Teatoni e te mau hōhoʻa a Esther Cuneo. Nāhea i te feruri i te parau nō te tiʻamāraʻa? Teie te uiraʻa i matara mai i roto i teie tauʻaparauraʻa faʻanahohia mai e te tuatoru. ʻUa tere mai te mau taote māʻimiraʻa nō te ara moana e nā te ara nō te ʻōpere i tā rātou mau māʻimiraʻa e te mau rāveʻa nō te mau fenua ʻaita i tiʻamā. E tāuʻaparauraʻa teie nō te faʻaʻite i te mau aveave e vai nei i niʻa i terā taʻo tiʻamāraʻa nō teie matahiti 2026 iho ā rā. Nāhea te mau motu tiʻamā e ora nei tō rātou tiʻaraʻa tiʻamā? E ʻo vetahi ʻaita i tiʻamā atu ra, feruri rātou nāhea e tāpae i te tiʻaraʻa piri i te tiʻamāraʻa. Taʻa ʻē noa atu te rauraʻa o te huru ʻōtōnōmī e vai nei, ʻaore rā te mau motu ʻaita rātou e tītau nei te tiʻaraʻa tiʻamā. ʻUa faʻahiti-atoʻa-hia te parau nō te mau fenua i roto ia Pātitifā, mai te fenua Taratoni e te nuʻuraʻa o te mau ture ʻōpuahia ra. I roto i te parau faʻaau a Bougival, e riro te fenua Taratoni ei hau. Terā rā, e vai noa rā te fenua i raro aʻe i te mana o te fenua Farāni. I roto i te tāpura, tītauhia ei ʻōpere tātaʻitahi te mau mana i roto i te rima o te fenua Taratoni, ʻia mana roa atu ai tōna tiʻaraʻa tiʻamā. Noa atu ʻaita i anihia i te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira. ʻOhipa ʻāpī roa teie i roto i te parau nō te ture iho ā rā. Taʻa ʻē noa atu te parau o teie tāuʻaparauraʻa, ʻua hiti mahuta te mau manihini i te ʻōpanipaniraʻahia te reira. I te reo o te tahi atu mau taote māʻimiraʻa, faʻaotiraʻa teie a te hau nui rātou tei turu i te haʻamāuʻaraʻa o teie tāuʻaparauraʻa. Si l'État, aujourd'hui, en 2026, se sent mis en danger par un colloque universitaire, c'est que quelque chose ne va pas dans notre système républicain démocratique aujourd'hui. I te pae o te hau nui, te tumu o teie ʻōpanipaniraʻa, ʻoia hoʻi, te faʻaturaraʻa i te puʻe tau nō te mau māʻitiraʻa ʻoire. Maere rahi, inaha, ʻaita vau i ʻite hōʻē noa aʻe piahi nō te haʻapiʻiraʻa tuatoru, ʻa tahi. Tāʻu ia e peʻapeʻa nei, inaha ʻua faʻatupuhia teie nei mātuturaʻa nō rātou, hape atu ai ia. Te piti, ʻaita te nūnaʻa iho i ara pāpū i te faufaʻa o te mau parau e tuatāpapahia ra. Noa atu teie ʻōpanipaniraʻa, tē tiʻaturi nei te mau taote māʻimi e riro teie tāuʻaparauraʻa ei papa pāpū nō te mau ʻaitauiraʻa nō ananahi. Hōmā, ʻiriti mai na tātou i tā tātou ʻāpī māʻitiraʻa ʻāpura ʻoire 2026. Haʻamata mai tātou nā Mahina, reni hopeʻa teie nō te mau pupu atoʻa e horo nei, hou ʻa tupu atu ai te hatuaraʻa mātāmua i teie tāpati nei, taʻa ʻē atu te mau rururaʻa i te pō, ʻia tae te poʻipoʻi e te ahiahi, e tiʻa atu teie mau mero i te pae purōmu e tā rātou mau reva tāhirihiri, Mataihoraʻa Laure Philibert tei ʻāpeʻe nā tāpura e maha, nō Haʻapape, ʻa hiʻo mai. I te faʻaʻohuraʻa purōmu haere atu ai Venuti, e pehe tumu nā te tāpura Mahina ia hotu ā, e pehe nō teie tau nā Tāvini ia Mahina. Tāhirihiri noa mai ai te reva Haʻapape te mana. Te reira i tāna raveraʻa ia ʻitehia mai. Nō te pupu rā Damas Teuira, tei ʻohipa nei i te tārahu a te ʻoire, nō nā matahiti ono i haerehia atu nei, tāna tautoʻoraʻa, te uʻi ʻāpī. E teie mahana, tē feruri faʻahou mātou i haʻapāpū faʻahou te tautururaʻa tō tātou nei ʻoire. Tā tātou hoʻi mau tamariʻi nā mua, tā tātou mau feiā ʻāpī, tāʻu e, tā mātou atoʻa i toʻotoʻo maitaʻi, nā roto i te arataʻiraʻa, te tahi tāpura ʻohipa nō te faʻanaʻanatae atu tā tātou mau tamariʻi pārahi nei i roto i te ʻoire o Mahina. ʻUa rahi te huru, te mau ʻohipa tā mātou i tauturu atu, nō te mea, i roto i te tāpura faufaʻa tā mātou i tuʻu atu, nō te tauturu atu tā tātou mau feiā ʻāpī, te mau tāʻatiraʻa atoʻa tē haʻa nei i roto i terā roa, terā roa, i terā roa, ʻua roaʻa mai ia mātou, pae 115 mirioni tā te ʻoire i hōroʻa i roto i teie nā mau tāʻatiraʻa, nō te paepae atu te mau tāpura ʻohipa tā rātou i manaʻo ai, nō te haʻamaitaʻi atu tō rātou oraraʻa, i roto i terā roa, i terā roa, terā roa. Nō Tāvini ia Mahina, i ʻahunu ʻoia i te poʻipoʻi nei nō te haereraʻa mai fārerei ia Aloha, ʻutuāfare o tāna i tauturu ʻua peʻe te punu fare. Te reo o tōna upoʻo tāpura, ʻaita atu e tautoʻoraʻa, te nūnaʻa i roto i te fifi. Nehenehe mātou taʻoto maitaʻi, ʻaita mātou hepohepo faʻahou, terā pō, rāraʻa noa ʻua haere te taʻi. Hōʻē pupu taʻata, e tupu te mau faʻanahoraʻa mai terā, ʻoiʻoi nō mātou i te haere mai. Haere mai ʻo Blanc Blanc, roto i te ua, roto i te atu, e ʻua rave i tāna ʻohipa, e te tahi mau tiʻa, nō te pupu tei haere mai tauturu iāna. E mātou, ʻua ʻimi mātou i te rāveʻa, nō te tāmau te fare. ʻIa mau faʻahou te, i faʻaʻite ra ē, mai te tau mai ai hoʻi. Nō reira mātou e parau ai ē, Tāvini ia Mahina, servir Mahina. 25 matahiti ʻo Gilles tē faʻaora te aotea i roto i te tāviniraʻa, i roto i tāna faʻaroʻo e piti matahiti i roto i te faʻatuhaʻaraʻa. Nā roto rā i tāna mau ʻōpuaraʻa haʻapotohia e ana Maranata, i te haereraʻa, te tāviniraʻa i te nūnaʻa nō Haʻapape. Te mea ʻo tā mātou e hinaʻaro nei, ʻia piri atu ā te mau tiʻa i pīhaʻi iho i tā tāua huiraʻatira. Tē tiʻaturi nei mātou e te ʻutuāfare, te niu terā, te niu terā o te ʻoire nō Māhina, mai te peu paʻi i roto i te ʻutuāfare, tē vai nei te fifi, e fifi atoʻa ia i roto i te ʻoire. Te mea ia tā mātou e hinaʻaro nei, ʻia haʻamau pāpū. ʻIa haʻamau pāpū, ʻia vai te tiʻaraʻa o te ʻutuāfare i roto i te hōʻē tiʻaraʻa maitaʻi roa. I ʻOrofara, ʻo Māhina Atiʻa arataʻihia e Hinoi Fritch e tāna pupu, turuhia e ʻĀhere a Pōrīnetia, tāna ʻōpuaraʻa, te nūnaʻa ia i roto i te mau aroā. Tā mātou mau tamariʻi, nō te pae ʻahau o te haʻapiʻiraʻa, tā mātou e hiʻo nei i roto i te mau haʻapiʻiraʻa nō Nuʻutere, tē tāmāʻa ra tā mātou mau tamariʻi i raro aʻe te mea, te hōʻē parauhia e chapiteau, ʻaita e tano faʻahou, ʻaita mātou e nehenehe faʻahou e hiʻo terā. Tō rātou ʻāvae ʻia au anaʻe, tei roto i te vari, ʻaita e nehenehe faʻahou ia mātou e hiʻo faʻahou terā. Parce que e metua mātou, tē hinaʻaro ra mātou e ʻaupurūhia tā mātou mau tamariʻi, terā tā mātou fā nā mua roa. I roto i te mau association, mea tiʻahia ʻia tiʻa faʻahou mai te mau uʻi ʻāpī, uʻi ʻāpī nō Māhina, e mea rahi te uʻi ʻāpī, ʻaita e haʻapaʻo faʻahouhia. Maha tāpura i tā rātou mau ʻōpuaraʻa te faʻaotiraʻa hopeʻa, tei roto nā feiā māʻiti, 11,000 nō Māhina. Terā e mai mahina reva roa tātou i Tupuaʻi i te pae Tuhaʻa Pae mā, maha tāpura e horo nei i reira. Tāpeʻa mai rā tātou i teie pō te tāpura ʻia hōʻē, ʻia hotu maitaʻi ʻo Tupuaʻi. Arataʻihia nei e te tāvana ra Fernand Tahiata, tāpura ʻo tei faʻaʻāpīhia, e ʻo tei tiʻaturi nei e faʻatupu i te mau ʻōpuaraʻa tei ʻore i oti atu ra, teie te manaʻo o Fernand Tahiata, te upoʻo tāpura. Nō niʻa i te mau tāpura ʻohipa, mea rahi te mau tāpura ʻohipa e toe ra, i roto i tā mātou mau parau ʻohipa, e ʻite hoʻi te huiraʻatira e taiʻo hoʻi rātou i roto i te reira mau parau ʻohipa, tā mātou paʻi e rave e haʻamaitaʻi mai nō te oraraʻa huiraʻatira. ʻUa haʻaʻāpīhia tā tāpura e 50 i niʻa i te 100 mau mero tahito, 50 i niʻa i te 100 mau mero ʻāpī. ʻUa rave mātou mau taʻatoʻa e ora i Tupuaʻi nei, ʻua ʻite rātou e mitihia te oraraʻa i Tupuaʻi nei, mau taureʻareʻa faʻaʻapu, mau taureʻareʻa ora ra rātou i te ʻohipa ravaʻai, e roto i te oraraʻa artisanat. Mai tā ʻoutou hoʻi e ʻite ra te mau ʻohipa i tupu mai nei, ʻua ʻite tātou te tereraʻa mai te fenua o Tupuaʻi, mea rahi te mau ʻohipa i manuia i tere, maoti ʻaita e mau tino. ʻAita paʻi mātou i tiʻi i te mau taʻata, mea nā Tahiti mai te haere mai pārahi Tupuaʻi, ʻo te reira hōroʻa mai te mau haʻapiʻiraʻa e fōmitera, e fōmitera. Maʻiti noa mātou te mau taureʻareʻa, ʻua paʻari rātou i Tupuaʻi nei, ʻua ʻite rātou te faufaʻa o te oraraʻa i Tupuaʻi nei. Terā e te tahi atu o te mau tāpura e horo nei, tāvini ia Tupuaʻi, arataʻihia nei e Maima Hauata, taime mātāmua teie nōna i roto i te oraraʻa poritita vahine faʻaʻapu, ʻo tei ʻāmui nei 23 mero nō Tupuaʻi, e nō rāpae mai, e aha te tumu ʻa horo ai i roto i te māʻitiraʻa ʻāpōraʻa ʻoire, teie mai te pāhonoraʻa a Maima Hauata. ʻUa ʻite pāpū mātou e aha te oraraʻa o te feiā faʻaʻapu, te feiā tautai, te feiā rimaʻī e tā tātou mau uʻi ʻāpī i niʻa i teie fenua ia Tupuaʻi. Te parau nō te pape, nō te ʻāfaʻiraʻa mai hoʻi i roto i te ʻutuāfare, nō te ʻohipa faʻaʻapu, te horoiraʻa ʻāʻau, tē vai atu ra. I roto i teie pupu o tā mātou, ʻua rau te mau ʻū poritita. E ʻua tātara atoʻa mātou te ʻūputa i niʻa hōʻē taʻata e ʻere ʻōna nō Tupuaʻi. Te terā e ʻohipa ʻāpī tā mātou i rave. Terā, hena teie atoʻa manaʻo e ʻōpani roa i tā tātou ʻāpī māʻitiraʻa ʻāpōraʻa ʻoire 2026. Te tahi parau ʻoaʻoa faʻahoperaʻa i teie veʻa i te pae o te tūʻaro, ʻua manuia tō tātou ʻaito ra Heiva Tūʻaro Nui nō te hōruehia Kauli Vaast i roto i te tītiʻaraʻa nō te faʻaō atu i roto i te tuhaʻa championship. Tōna auraʻa ia, e tiʻa atu ʻo Kauli i roto i te tuhaʻa o te feiā ʻāravehi i te hōrue, roto i te 24raʻa o tōna matahiti, e ʻāmui atu tō tātou ʻaito i te hōʻē tataʻuraʻa i te ʻāvaʻe i mua nei, i Bells Beach, i te fenua Australia. Tōrū atu ra ia ʻaito nō te fenua nei i roto i teie faʻanahoraʻa, Kauli Vaast, Vahine Fierro e ʻo Tia Zebrowski. Terā hoʻi mā, nā te atoʻa parau poto e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou, roto maʻa taime iti tā tātou veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai te reira e Vaimiti Erlo, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.